D'ar poent-se neuze e oa nebeudig e graet e-se war an douar noazh hag emañ ket anv ma aon ez eus deuet ur mekanik hag a laka plastik war an douar ha 'peus ket 'met fourrañ solotez war-lerc'h. Mar doa met na n'ouie ket fall nebeutoc'h louzeier sur eo an traoù setu. Ya e Sant-Nouga 'eus en gavet. Er mekanik ar gast menaj mat hennezh ti ar sailhoù. Menaj mat hennezh 'meus bet c'hoari bal dec'h hennezh 'ba e petra Plougoulm emaon meur a wech. Setu dav ha da welet anezhañ da welet ar mekanik. Met pas en mod-se me 'veze ar med e oa godell atav. Setu on chomet da sellet ma n'eo ket fall penaos eo seier a-raok da zigeriñ ar voz da c'houde e vez stardet war ar rouloù ha da c'houde e vez seier all neuze da bakañ an douar Moaien am eus me da bezeuriñ da vinkanig aze. Ya, oh me zo vont d'ober un all. Ac'hanta, setu ben da lavaret eo ma teuan en-dro un tammig ma 'z oan chomet war an atant me'm bije gellet me'm bije karet gwelloc'h mont da vekanisian. Mekanisian war an ostilhoù war ar maez tout ha kwa hein. Eno edo va jeu met Ober a ran er gêr e-giz ma vijen bet mekanisian hag em eus savet ur mekanik da boziñ plastik ma-unan. Goude koan, bemdez goude koan da eizh eur hanter ez ean d'an atelier da da ober ar mekanik un tammig bemdez. Soudiñ, spisañ, spisañ ya. Soudiñ ya, soudiñ a ran gwelloc'h e forzh. Ha da c'houde bezañ evel-just Ha ken en taol kentañ ne vale ket mat met da c'houde n'eo ket fall. Graet gant traoù ramaset un tammig dezhañ partout kar ar seier kentañ a yoa rozetennoù dezhañ ha barañsoù kozh hag am boa ur re met 'mo ket met ur re da c'houde e vanke ur re all din da glozañ war ar mach hag on aet da din amezo. Eno on bet e tournañ hag am boa gwelet dindan ar penn-kolo ar re seier e-touesk ar gouchar a-raok sevel ar penn-kolo hag ar me aon 'z eus marteze. Ya ya setu oh ya kas anezho ganez setu peseurt toug ha traoù paket an tu-mañ hag an tu-hont 'meus bet graet ma mekanik va-unan ya setu. Ha da c'houde mar doan ouzhpenn Ur mekanisian derc'het ur lez a yoa barrek war ha n'oa ket anv ma-unan hag a yoa deuet gant e wreg ivez du-mañ mar plij aha brav eo da lâret da c'houde en ur bourgav lakaet deoc'h C'hellfes ket degas da mekanik deomp aon 'ba al leur 'ba c'hallout ober evelatañ. Amañ kerez amañ. Ya, bon setu 'mañ kaset anezhañ hag da c'houde en doa graet tri pe bevar mekanik diwar va hini din-me. Da c'houde 'po echu deus da gas anezhañ. Echu 'm eus gantañ. Bon met mat eo ha me da gas anezhañ met er-maez edo tav ha bremañ 'oa merklet tout ar seier. An dra-se 'm boa bet e-giz rekompañs kwa. Ya, bon, setu etre. Ha da c'houde ben evel-just ben 'm eus bet kontinuet d'ober un tammig dezhañ hag on en gavet war va leve. Den ne ar paotred ne n'on ket chal da chom war an atant. Bon, studi a ran, studi uhel a-walc'h an den, setu n'on ket vont da chom war an atant. Met koulskoude ar goshañ a yoa troet hardi hag an dud a gave tro ne vije ket bet chomet met peogwir edo o vont d'ober skol, ec'h ober skol hag E gwaz eo ivez, setu daou. Setu pezh zo eo en-dal oan lenn, ha me lenn sot. E orin zo, va breur. Bon, e me lenn e Espont. Hag me yoa neuze evel-just goude perzek vloaz, pemzek vloaz pe c'hwezek vloaz e veze frikoioù. Setu ar mamm da kas ac'hanon d'ar friko, tamm-mouzh. On ket bet james friko ivez, bras e soulaj, tout da zeskiñ, pitin, hag an dud o kanañ. O petra n'eo ket fall neuze 'oa, 'tañ. Ha leun eo e kanañ, met dreist-holl ya-unan a ya staget da gontañ istorioù. N'on ket kouezhet 'barzh koad un abouc'har. Me me ne ganan ket, va breur a gan. E me ne ganan ket, ober a ran, graet 'm eus bet. Ez yaouank me a Alan ha bremañ gast me me c'hellfe mat-tre kontañ istorioù se kwa. Ha koulskoude on den soudard da poent-se kwa. Hag edo la coupe de la joie a veze da poent-se. Ha me sevel un tamm istor kav ar paysan breton ha sortial anezhi. An dud, an dud a doa kreñvet da c'hoarzhin. Setu Per eo ar disterañ un tammig ha dav hag aet diwar goust Gwinevez oa aet da Bloueskad ha da c'houde o polañ kentañ Ploueskad da Dole amañ evit tout ar re-se. Oh betek eno on deuet, evit ar wech kentañ n'on ket fall. Ha setu diwar goust an dra on bet staget da zeskiñ istorioù. An dra zo bet peus ket bet gwelet. Peus ket bet gwelet. 15 vloaz oan, pe 16 vloaz. Ma ket komañs. Setu e rean e galleg. Gant ar velo. Penaos e reas gant ar velo? Oh ya, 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 da c'houde deuet le velomoteur ya da c'houde ya, mendala gant velo, gant velo, gant velo, o gas n'on ket fall gant velo. N'on ket fall pa en gaven gant skipailh Er Vourc'hall e oan treuz ar gêr, ni 'boa kafartet hon-ien unan a yoa hardi, nes marvet e oa se. Emañ ar c'hamera bras hag a vez graet an tommañ outañ, an tommin. Hennezh a regle anezho tout o sprint hag ober bouk da hardi. Ha setu ya staget gantañ istorioù hag a veze frikoioù. Da gomañs E galleg o honnezh da c'houde on bet aet brezhoneg dija da poent-se brezhoneg ha galleg ha da c'houde forzh dont d'ar frikoioù on deuet da soñjal me zo vont da gompoziñ chañsoù war an daou zo 'timeziñ ha setu dav hag e kompozen chañsoñioù va-unan evit diwar-goust an daou a yoa é timeziñ e kanen anezho deiz ar friko. Hag e An dra e veze get edan. E galleg E galleg hag e brezhoneg a-wechoù, an daou seurt a-wechoù. Mes da c'houde ya brezhoneg n'on ket bet chomet pell kar da c'houde e oan aet d'ober ma c'hoñje, kalz a dro da gaozeal brezhoneg 'ba Berlin. Setu on staget da gompoziñ Chañsoñioù war ar re a doa laki, ar re a barti. Ar re a yoa da bartial e kompozen chañsoñioù diwar o c'houst hag em boa ur c'hamarad, lâret eo, a yoa labourat e-barzh gant al letanant e-barzh er burev hag a me lâre dezhañ, me roe al listenn dezhañ, lâret dezhañ ober An omp ar soudarded a ya da vont kuit. Setu edo ha pep hini e chañso dont d'ar gêr. Hag ez eant war toenn al lojamant da gompoziñ, tre ma'z eer all da foaiñ. Tranquillitud, er prenestr a yoa hag a roe war an toenn plat lec'h edo la salle des mines. Ha Per e veze eno o kompoziñ chañsoñioù goude koan. Setu. Ha da c'houde neuze ben em eus bet kalz nebeutoc'h a dro p'edon war an atant dont ben just da frikoioù met frikoioù e vez gedet memes tra Per 'zo hennezh a gonto un istor bennak dezhañ. Ha setu da c'houde ha pezh zo on deun kamaraded 'moa met muioc'h c'hoazh a gamaraded pa eo friko koan friko Per 'vo e pet tav. Setu ar vamm adarre adarre da bemp oan. Ben koan friko zo aze ba petra on pedet da vont. An dra eo da lakaat an dud da c'hoarzhin. An dud oc'h. Kamaraded a-bell, kerent a-bell met pediñ memes tra. Ha setu, ben setu deuet a-gostez adarre gav war va leve da c'houde ben Tammig a-raok em eus bet tro Da ober ar championnat de Bretagne da gontañ gant ya daou gañfard eus Gwinêz Pierre Chapalain hag Job ar Mouneg. Hennezh am boa klevet wech kentañ er friko Job ar Mouneg hag on aet hag on kalifiet da dont pelloc'h hag on bet betek an Théâtre de Morlaix. 'Meus bet ar chañs da vont hag me eno ben edon oan deklaset un tammig an istor ne goresponde ket gant ar pezh a c'houlennent. Ya setu bon evel eo. Hag ben pront da c'houde e p'on en gav war ma leve me a-raok ivez pa eo bet war ma leve e reemp petra vakañsoù ez aen da vakañsoù ganto ivez a-vec'h m'on gwelet fall p'on en gare Gwinêz a-vec'h ma n'on ket bet en Aljeri. Hennezh n'eo ket bet hennezh n'eo ket bet en Aljeri mes bon en em c'hreomp eus ganto a-walc'h hag eno neuze eh ben e kontent hag diwar-goust an dra da c'houde e on komañset gant istorioù e goulenne diganin en ur vont 'ba an otokarr a-hont pe all ha da c'houde tont en-dro hag oan staget da gontañ brezhoneg. Ma 'po soñj deus an istor eo ar vuoc'h kozh. Oh an dud o kanañ disevel. Per Chapalain hag Alfoñs Arzel ha Roger Kalvez ha 'doa graet un abadenn e-barzh e Kerema. Rampiñ Troulez hag un abadenn un tantad e miz Kengolo hag 'doa lavaret e kenetrezo oh tri tri marteze 'bo c'hoari an tri ha tri n'eo ket kalz 'bo ket kement-se istorioù an holl 'vije graet o cheu deomp ha pevar int bet trankiloc'h. Homañ La Chapalain me a oa plas unan. Setu goulennet da vont maer Ploudalmézo, maer Plouider ha maer Gwinêz ha Pêrig a go piv eo hennezh? Peizant Gwinevez. Peizant Gwinevez. Setu oh me lâret a rit deomp da da welet penaos eo dav moaien zo tav da Da gontañ an istor pezhioù eo ar vuoc'h-kozh evel-just hag hag poan eo den ebet lan dare. War ar sizhun da noz da izel da noz pe eo den ebet deomp da welet. Poan aon n'oc'h ket voaien da boziñ ar voitur neblec'h ebet. Amañ me 'z eus ar tud hag me n'eo ket amañ tamm ebet. Ha setu dav. Ha gwelet tri tont da hent oto. Unan outo eo ganet e Gwinêz e chome e Plouneour-Traezh. Keñ, ar hemañ-sall, hennezh eo. Me am eus brud dija d'ar perak. Setu anezhañ hag emañ kontet e brezhoneg e oh puñs, an arc'hant.